Idan, mobili noxa ɲaxen bane do sofere xide ɲani, ayi. Tuwanon ti, an pabatu gunne yaxen dan ke, a ga lo mobili nda ga soro li bana, wa jatine xide ɲayi. Warna an pabatu gunne yaxe, an ken pete ken da du maharamiya. An ne ga yaxe an peta da du maharamiya, an gida yaxe an peta da du maharamiya. Amma ku, peti kile laga an nan daga ku yanqandi de. An na ɲaxen ŋutu, an na daga yanqandi. Ma ke a heti. On da to bure ayi. Honu me gana ta ɲaxen na maxa tere du maharamiya. Honu ni xoxone ɲa saxa kamma ti ma bane wara de. A di me xoxone ɲa daga. A da an xoxone ɲa no ma bara. Me yaxare ke a du maharamiya ta an xoxone ke. Ere digamen ga bendi de. Ha? Walla ken ga hanne ga lemme, daga an xora tunci. I na ro mobil nda na daga tunci. Ya ita adi ne ga lemme nga dome. Hada ne ga lemme ko na dome, xa du maharamiya ti. Idan al'amur khatir, yere digamen ga be ɲande. Idan, i gondo yaxaren nan xidi a du maharami ga he, a haramunte ɲa na nta gemme. Ayi, ke faren ga digamu haditha tana, i riwaya tana diyo. Kota dangani, afara'ayta alhamwa, yala an tin xibarni wa kobi mana yaxa, i go maren tintuna, to a xonun do kun xawaranu dagana. Yala an tin xibarni kun xaxa, kun kun ngani i go maren tintunga honta kunga. Ke faren ti alhamwa huwa almawt. I go maren tintu kuɲani kallen. Warni wandi go ganar nan te wano kano tina, ke da min naxa. Monta kirndini. Nka ke ano maxa ka no ndar nan dangi sere me an gana hayta an ga ɲaxen bakadi. Idan kella daga na duna girinda an ga ɲini sere nta seda. Amma ku gana kona inati ti, wabi anu ko ti turi a sasa. Ti harangana dangi ti kalla ke ngai wan tuhumana. Ay, i ga dan tuhuma. Sika ɲanandi. I ga dan tuhuma, an du Qur'an moxo sirri an nan jukunun canje. Nta jawna sere, sere senne tuhuma kundunga de. Haga tumi wa baka sere nga, mais nta jawna sere senne tuhuma de. Makke a he, ko nta tali katra, kenga he soninkan tali nungano ke kamma. Tiga ti selinga ngara hoy go to tara kendo munyenga tintani. Ma, walakin o kunta tali katra. Walakin haqiqa ɲandi ga dan tuhuma andu tanga. Idan xiden no xoda tu sasa, terenden noxondi o, taxen noxondi o, anta gemme. Misali sasa, nke wallinna ɲa sere tanay, sere ani. A yaqqen ŋa, a da xoxone, i lo o torondo, a kunna ti sare timba. Nan daga dome gunnen di soro hilli. Makke a heti. Yala ho woy ma hontay. Ho woy warni xidiya. Mi ma xidiya. Idan, i gono ŋa, i ni xoxonen di yaqqen toxo taxunu salo ɲa da, ke ɲimme a daga na xirindi, ti nda giri birambe ku yini ke tele haye. A ku soro libane toxo salo nda ɲimme a daga na xenxe. Inde irni ken na ɲa, ken da jangane nje indi di lalon. A ti ken ta suxunu, ti ke a ɲaxe ŋi xoxone ke, a yani duntenŋe ŋa dina ti ke me. Ay, sere sikkanten ta di de, sare a ɲanta haramunten. Ken ga yo, a tugumanten to maxa. Nxa sare a be nke dan ken cuga tongondi tay de, ken ɲanta haramunten. Ken ŋa ni silaami jare ŋa wono. Amma ay gonun xa golɲaŋanan xawtu ya daga na xobe saxandi nalle, a bane do golɲaŋana yaxaren bane. A tin golɲaŋana ɲani, taxu halle. I soro libane a mobilindi de. Ti kun ŋa na dome saxandi. I xidi mi ma xidi. An golɲaŋana ɲana an ɲaxe hede, an zumarami hede, an tumbari yaxare hede. I xidi mi ma xidi. Idan, golɲaŋana ɲana nke maxa an do mobili nda an daga godono. Ana yi fere laga na, an na sangu nan daga gazin tigi. Golɲaŋana ɲani. Ha? Idan, musiba ɲani key. Mona ke buga dia. Ay gonun xa de, an ga ɲini i di golɲaŋana mbane a na nonŋa. Ay ke do golɲaŋana mbane a na yere, madama daga kuɲindi a lenki. An ke ŋa kirana ken kadi. An do golɲaŋana mbane. A ti gini golɲaŋana ɲi ke ho mexente ke a ho ɲa. Sare amma ta senneni de. I ta haramunte ɲani. A ko gara me kuta nan ta senneni walla mexente ɲani. Ke ho mexente, a ɲaxente a mexe moxo ŋa, nke yaxente. Nxa sariya be ga ra harama, a ma ta senneni walla a mexenteni, a ta haramunte ɲeni.